Yamahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññāya sikkhitvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ, sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhibhūtiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayabhaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhinnabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasañhito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolapahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatāpi saṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathidaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, aniccāti. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā dukkhaparetā. Appevanāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ satthā ākārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare. majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ aṇḍaṃ aññākoṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅgante dvāti sakalaṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayaṭṭhena niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ bhayaṭṭhena sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā āsarakkhaṭṭhena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Ānāpānasati. Idha nanda bhikkhu āraññakato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ āvuccitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā asatatthi sato passasati. Dīghaṃ vā assa Tañcodikaṃ assāsāmīti pajānāti. Dikaṃ vā passāsañcodikaṃ passāsāmīti pajānāti. Rasaṃ vā assāsanto rasaṃ assāsāmīti pajānāti. Rasaṃ vā passāsanto rasaṃ passāsāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assādissāmīti sikkhati. Sabbakāyapaṭisaṃvedī passādissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assādissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passādissāmīti sikkhati. Pītipaṭisaṃvedī assādissāmīti sikkhati. Pītipaṭisaṃvedī passādissāmīti sikkhati. Sukhapaṭisaṃvedī assādissāmīti sikkhati. Sukhapaṭisaṃvedī passādissāmīti sikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assādissāmīti sikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passādissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ assādissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ passādissāmīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedī assādissāmīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedī passādissāmīti sikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ assādissāmīti sikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ passādissāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ assādissāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ passādissāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ assādissāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ passādissāmīti sikkhati. Aniccānupassī assādissāmīti sikkhati. Aniccānupassī passādissāmīti sikkhati. Virāgānupassī assādissāmīti sikkhati. Virāgānupassī passādissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī assādissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī passādissāmīti sikkhati. Paṭinissagānupassī assādissāmīti sikkhati. Paṭinissagānupassī passādissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Sati mettā ca asubhaṃ maraṇassati. Itimā caturārakkha bhikkhū bhāveyya sīlavā ānandavidhānaguṇaṃ guṇato nussaraṃ muniṃ. Yabuddhimā bhikkhu buddhānussatimatthito savāsane kilesesu eko sabbe nikkhantiyā ahuso suddhasantāno pūjānañca saddhārāho sabbakāragate dhamme sabbe samatthāya muni sabbakārena pūjitvā eko sabbaññutaṃ gato vipassanādhi vijjāhi sīlādhi caraṇīhi ca susamitehi sampanno gaganābhivinayako samāgato supaṇṇānaṃ āmokavacano ca sotthi vitassābhi lokassa yattha niravasesato anekehi guṇokehi sabbasantuttamo aho anekehi upayehi naradhammedhammehi ca eko sabbassa lokassa sabba-attānussāsako bhaggayyā isariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo niddhi paññāya ca sabbadhammesu karuṇā sabbasantoso attattānaṃ paratānaṃ sādhikā guṇacitikā dayā paññāya pāramī jetvā paññāya dānamuttariṃ uttariṃ sabbadhammesu āyāyante ca uttariṃ disāmalopitavasā rūpakāyo acintayyo asaraṇānaññante dhammakāye kathāvakati buddhānussatibhāvanā attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmataṃ phāsetvā khamatu mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhe bhāvaye niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu majjhattā attaverino imamhi kāmakhettamhi tattā hontu sukhī sattā tato parañca dasesu cakkavāḷesu cātuno samantā cakkavāḷesu sattānantesu pāṇino sukhino puggalā buddhā attabhāvagatā siyuṃ tathā iti bhummā ceva ariyā nariyāpi ca devā nalā abhayattā dasā disāsu cāti mettānussatibhāvanā aviññāṇasubhaṃ viññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ adupphato phassaṃ asubhaṃ bhāvaye yadi vaṇṇasantānagandhehi āsayo kālakato tathā paṭighūḷāni kāye viguṇapanidavisorasā paṭitamhāpi guṇapacchekujjaṃ kāyānisītaṃ āgarohi asuciṃ tassa kāye viguṇapīḷitaṃ khimhe khimiva kāyo yaṃ asucivisammutito anto asucisampanno guṇavaccaṃ kutiviya asucisantatte niccaṃ yathā mettakaṭṭhānikā nānākhimiva kulavaso pakkacandanikā viya khandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samudayo atikiccotisikicco pabhiṇhaguṇapubhamoti asubhānussatibhāvanā pavattati pātuyā yathā yo santatiyā kāyaṃ parūpamāya sabbassaṃ bhāvaye maraṇassatiṃ mahāsampattisampadā yathā sattāmattā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama esanti uppattiyā sahevetaṃ maraṇaṃ āgataṃ sadā maraṇatthāya okāsaṃ vata kho viya esati issakaṃ anivattantaṃ sattataṃ kāmanussakaṃ jīvitaṃ udayāya atthaṃ suriyo viya dhāvati vijjulabhūbhula ussāvāsārakkhaciparikkhāyaṃ tathā kho variputtassa sabbatthapi avāriyo suññasantānabhuñjiti buddhe jinatthāvayaṃ kateti maraṇaṃ khippaṃ kātumāti sakke kathā pañcayānañca vekaññā bāhirajjhatto patvā maramūlaṃ namisāmi maramāno anugānanti maraṇānussatibhāvanā bhāvetā caturārakkha āvajjeyya anantaraṃ mahāsampetavatthūni aṭṭha atītā viriyo jāti jarā byādhi cuti apāyā atītā appattakkhavatā dukkhaṃ idāni āhārakavesi dukkhaṃ saṃvegavattūni imāni aṭṭha paṭo ca kāyampi ceva imaṃ vichiyo asevate sattāmattā idha vilāsī papphosi sotthi vipulakā aparipantho setaṃ sukhaṃ munivaravacanaṃ sukhenāti namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño sakalo sukhaṇo gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño sakalo sukhaṇo gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño sakalo sukhaṇo gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Jitva māraṃ savāhanaṃ, catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocano, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate, vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālito. Te jayapañjarapaṇṇarasagāthā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjādharānañjātā sabbalokācariyānañjātā sabbalokādhipatiyānañjātā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ huru huru svāhāya. Vijayo sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivaṇṇe rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā, sabbasmā maraṇā mutto sañcare tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa katvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ saṅghaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ dhātukaṃ khiḍḍikaṃ kaṅkaṃ gambhīraṃ maraṇañceva sabbabhayāni vinassantu. Ekātavīti catupaccāgataṃ buddhā vinassantu jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadantattha āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ sukhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ sampādayānaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākañhi bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evammahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. Abhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jaya jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ etha gacchatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca atho maṅgalasuttake samācite rāhulo vate dhammacakke kālabhave devatā samitiṃ tathā appamāya anappakanā dhammapi samayo cettha gaṇanātho asaṅkhayoti. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemu puññe satupaṭṭhākaraṃ apāpaṃ dhammupadesaṃ anukārakaraṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu bāḷhaṃ kaṭṭhappaṭikāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ paccopakāraṃ abhikaṅkhamānā te kho manussā tanukānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca adissamānā manussehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yathā bhummipajā rājā mahājale uṇhe suriyasantāpe jale udakaṅkhe yathā tato khagā ca sikkhā ca kaṇṭakūlā yakkhenakkhaṃ pākayanti divā rattiṃ majjhe upanissītiya evaṃ ite sahatthakā saha ñātibhi pīḷito kena rogā upāyena yadi dukkhā pamuccayaṃ vijjāyuṃ saddhammatthaṃ saccaṃ atha sāvassayaṃ sace tatvā pamuccesi ñātīnaṃ taṃ adhigayaṃ anussa uccaritvā saccaṃ dhammaṃ paramatthaṃ viचिtteyyaṃ, adāsi saccakiriyaṃ yaṃ loke dvādasataṃ yato carāmi attānaṃ yatopāsosmi viññutānaṃ nābhijānāmi sañcicca ekapāṇaṃ vihiṃsitā etena saccavajjena pajjunno abhivassatu abhiṭhānāya pajjunnanītiṃ kakkaccanāsāya kakkaṃ sokāya rasehi majjhe sokā pamuccaya sahagatī saccavajje pajjunno abhivajjeyya kālaṃ pūretvā saccena abhivassatā evarūpaṃ saccavajjeraṃ katvā viriyamuttamaṃ vessāpisiṃ mahāmeghaṃ saccatejapālito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārajjhattidā narendirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī ṭhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Vinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā bhikkhu ca nibbuto. kesavālā matthaluṅgā varaññadhātu sudevanāmakā nāḷāgiriṃ sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Aññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsananiyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saṅghasopanam paṭhamaṃ uppajjaṃ gahaṭeva pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā.